Welcome back to Tugga TV and welcome back to a brand new movie. Before we go any further inna this intro, I want big up GQ TV. Yeah man, now go over there and watch the movie name Only Fans. Yeah man, and check out the movie and watch it to the fullest end. And comment an honest comment pon the movie dem. Yuh understand? Him do some good movie, good storyline, so unu just go over there and check it out. And want big up Empress Anaya from Canada. Unu just go over Vevo page, like, share and subscribe. She have some awesome music over there, as mi tell unu inna previous movie dem. And unu see that shirt yah? Mi a represent fi Empress G and PFS Films, making a difference, right? So dem channel link a go deh inna description, right? So if unu want get to dem, no, if unu want get to Empress G, see mi number pon the screen, right? She a do something bout donation and help people in need, right? She send some barrels, make food issue out to people in need, some bag a stuff. Just know seh she a make a difference right now. Yuh understand? So when yuh watch the movie yah, watch it to the end. Like, share and subscribe. Big up unu self. Before unu go inna the movie, something happen inna the movie. We haffi change the actress. One of the actress. Unu will notice it when unu a watch it to the end, right? So something did gwaan, we haffi switch actress. So we just watch it. We just make sure. We just want make sure unu understand. Yuh know why mi a stutter, but unu understand. Unu get weh mi a seh. Yes. So go on inna movie now. Mi nuh like nobody. Nobody. Yuh sure yuh nuh like nobody? 'Cause mi see one day mi look pon yuh phone screen, mi know mi see somebody text seh love you, and mi nuh see that save as no mommy. Or first lady. Come find the lane. Oh, that's why mi seh who yuh like inna the lane or outside. Mi seh nobody inside of the lane. Oh, but yuh like somebody outside. It's not outside, it's overseas. Oh, overseas, yuh love money man. No, no money. Mi nuh like people common. Oh, man, yuh nuh like commoners. Dem come like a snake. Yuh know weh do dem, yuh know, dem need fi glue down, dem need some a dem iron underpants deh. I know. Baby, too far fi walk go fi collect this bag yah, yuh know. I know mi tired. Yuh feel like yuh want mi carry bag? If yuh want carry, yuh carry. Come, 'cause yuh deh hold down the bag, man. Because mi short, so bag go deh drop and throw heavy things in there. Yuh turn short way so. Can't hold it so, it go hurt my hand. She, your mother go left so, she never teach her nothing. So fi yuh stay. Yuh blind? That mi nuh like with yuh now, that's why mi nuh talk to yuh. 'Cause mi deh talk to yuh, yuh deh walk off. Mi deh walk off now, two a we deh walk and we deh come from down. But mi stand up and mi deh talk to yuh, yuh walk off left mi. Yuh just stand up there now. Yuh know seh mi nuh like yuh attitude. When since yuh don't like mi attitude, that time mi nah give yuh no attitude. Mi just seh talk to yuh. Come on. And how your mother do, my friend? Yes, my mother well alright. Oh, a long time mi nuh see her, that's why mi deh ask. Oh, she well alright. Yuh talk to your father? Every day. Father? Every day. Yuh alone, yuh know, a chat, yuh nuh know manners. My girl, yuh know seh mi nuh know manners. 'Cause if him seh something, mi tell yuh this. That's why him soon run yuh left yuh like Emma. Him can't run yuh left mi. What make yuh think him can run yuh left yuh? Him can't run yuh. A must yuh go curb him and fi make him run weh. Huh? Watch. Yuh must know yuh nuh fine. I know mi tired, yuh know. A wah inna, mi nuh even remember wah inna bag. A something fi cook, a supposed to Mackerel. Mackerel and bully beef. Cause remember No, bully beef nuh in deh, mackerel and sardine. Mi nuh eat, oh yeah, so mi eat di sardine, cause mi nuh eat mackerel. Although dem ask mi, nothing never come up inna bag fi yuh specifically, yuh know. Oh. Dem just send di bag fi di two a wi. Oh, so if yuh don't want, yuh eat mackerel, so yuh get di mackerel, okay, no problem. But then dem seh how mi eat mackerel and don't, how mi eat sardine and don't eat mackerel. So mi all a chat nonsense. And girl, yuh want to fast, mi a tell yuh dat right now. Yuh a tired out? Yes. Yuh want cool off and wi stand up and chat? Alright, stand up and talk. Come, weh yuh want talk bout now? Mi nuh know. Mi see yuh did deh pon phone today. Who yuh deh talk to? Although yuh bigger than mi. To yuh who? Mi mother. Oh, so mi hear yuh deh chat so. So much sweet things and something. Yes. Oh, I could never. Mi and my mother relationship different from yuh and your mother one, no. Oh, mi nuh need fi talk to my mother. My mother nah no manners and mi nah no manners, so mi and her nah go gree. I swear, sometimes I just grieve mi stomach. And look how up yuh so red. Look pon di colour clothes yuh have on. Well, inna short dress with round a back. Remember, mi older than yuh. You're older than me, yes, but yeah, are you going to wash the white? No. Come on, come on, man. Anyway, sun hot, no, hurry up, reach up a yard, yuh know. Come on. Let mi sit down pon di chair and girl sit down pon di bed. I look how yuh fling yuhself, so. Yes, cause mi tired. Watch ya, mi a mash up di piece a iPhone 16 Pro Max. A 16 Pro Max it is? Yes, it a 16 Pro Max, yo. Look at it. 16 Pro Max. And it deh mash up. Mi want a 17, yuh know. Yuh see seh 16 dem use di Type C, girl. Right now mi hungry. Who go cook, mi or yuh? Cause if a mackerel wi a cook, mi nah go cook dat, yuh know. Cause mi nuh eat no mackerel. Mi go cook, girl. Okay, cook mackerel and what, rice? A who dat? Dem just push come in so. A fi daddy, girl, yuh deh talk. Back from country. Oh, mi never know seh a him. Wah gwaan in yah so? So mi nuh expect mi back from country? No, wi never expect yuh fi come back. Mi did expect yuh. Weh di lady deh weh mi lef fi stay wid, yuh know? How she is not here? She gone long time. Bev gone home, yuh know. She seh she have things to take care of. And Bev seh if yuh just come down a di shop, come pick up di bag. Inna di bag, no meat nuh inna it. A just mackerel and no mackerel nuh inna it, mama. So all along dem take my money. So wah dem deh? Baking, eh? No, sir. So expect wi fi fry flour and something weh wi look like bread. Wi eat di bread. She don't give yuh nothing fi eat. Because she disrespect di woman. Mi never disrespect di woman. Yo, weh mi a seh now? Mi come back from country. Why yuh bag so dirty? Yeah, dat mi a seh. A weh yuh carry inna dis? Yuh carry something fi yuh parents? Wash up back dem clothes deh. Yes, so yuh could wash dem. Take di phone. Wonder wah dat now. So yuh coulda bring something fi mi alone. Oh, so if yuh bring something fi yuh alone, a yuh alone a him daughter? Not true a yuh a him favourite, yuh haffi bring something fi two a wi. Yeah, yuh can't get it. Wash yuh dirty head, 'cause yuh head ever stink. Full head ever stink. Yuh better yuh seh gel ever white up mi head. Don't do dat, man. This a fi yuh toothpaste and toothbrush and Okay, so a one something mi get. Lotion. All this yuh arm ever frowsy. Mi arm never frowsy yet. Vaseline. Watch it. Mi arm smell like a Dove roll-on. A who yuh deh call buy roll-on? But share this and mi can't buy enough. Yuh can't buy enough. This can't share. Yuh know much my period get. Di period come fi 60. And who go wear dem banky deh? Dem a jazz every week. Watch ya. Dem jazz, dem fit yuh. Dem jazz yuh. Dem a go fit mi, mi body nuh so big as she dem wi fit. Girl, mi. Mi buy what? Mi nuh want dem banky ya. No, sir. A wah dis? Mi really haffi look. Yuh haffi share. Yuh haffi share. Mi seh fi four a dem mi buy, yeah, four a dem. Jesus Christ. It come like a old time days. A wah dis? Daddy. Huh? Dis can use to fix mi inna one dress. Look pon dis. A dat mi look pon mi. Look pon dem, yeah. Yuh see how mi calm all along yuh deh talk. Look ya. Girl, no, measure it round ya so. Come show yuh. Look how di crutches part and it's long. Yuh see mi a walk wid nothing long so? Let mi ask yuh a question. Who yuh a dress for? He deh dress fi himself, but a wah dis already nuh too. Eh, eh. If mi even deh go a school and mi put on dis, And mi go put on one uniform skirt. Yuh nuh feel like dis go end down so? No. And him go deh show under uniform. Pin and pin up, if yuh nuh pin, yuh use clothespin. Nuh tell mi nothing. A so mi fi dress. Nuh tell mi nothing. Who fi dress so? Mi nuh want dem fi wear dem panty deh weh mi see other people a buy dem daughter, mi nuh buy dem. Yuh coulda buy one wid di one line inna di back part. Mi nuh want dem. One line? G-string. Hey, G-string, G-string, G-string. Mi nah buy no 15 year. Yuh want to see if mi put one a dem yah inna dis space all left, how big it be. Space a go left. Yuh put it over yuh belly. Use tissue do what? Cover up di rest a space. We do have tissue? Yeah. Yuh want can I get dem go give yuh grandmother? A yuh grandmother di best person fi get dem. Swear to God. Yuh grandmother di best person. So weh yuh tek up dat for now? Open up yuh mouth again and mention mi granny inna yuh mouth. Just mention mi granny inna yuh mouth. Just seh mi granny. A granny mi seh. Just seh mi granny. Seh mi granny one more time now. Before yuh lick yuh favorite, yuh deh come lick mi. See how jaw drop deh, give mi two. Yeah, man. Mi is down a country back, man, yeah. Yeah, dem like it, Jazz, man. Dem like it. Thanks a lot. A lie, a lie. Yeah, dem like it, man. Dem happy, dem a jump to joy. All right, so we talk later, yeah? All right, love you too. All right, no problem. Yeah. Uh-huh. Yes, man, yuh favorite fi fight, yeah. We don't like dem big banky deh. Mi appreciate di toothpaste, 'cause yuh want mi appreciate this from January yuh gone, and now February yuh just a come back, it done. Yes, mi appreciate it. And we have to use salt brush we teeth and baking. No, we nuh fi talk to yuh like baking powder. If mi appreciate this, 'cause dem never left no soap. Yeah. And mi tell yuh fi use Fab. Fab. Yes, yuh skin crusty. But kinda look better. Yuh see dem jaws deh? Mi nuh really want it. Mi a tell yuh true, daddy. Mi nuh short a no panty. Yeah. As weh yuh daughter seh fi give yuh grandmother. Yeah. Come, come, come. A nuh mi mention it, a she. Oh, mi get my lick already, yuh know. Oh. Oh, yes, and mi like how yuh carry Vaseline, 'cause yeah, yuh can go head dry and crusty. Right now, a bonnet mi a beat. Come, eat, take it. So when yuh socks so dirty inna country yuh come from weh water deh hard. Try on di drawers dem. Who fi try? In di mirror and tell mi how it look. Stand up. Weh yuh deh go? We shall put it on him. A down yuh granny yard we a carry dem deh go left, yuh know. 'Cause we nuh want it. A must yuh favorite go wear, and mi know she nah wear dat. Oh, so yuh try come tek dem and come tek yuh piece a something dem. And come carry dem and go give Miss whatever she name. Oh, but mi disrespect her. Miss Bev, come carry dem back go give her. Oh, 'cause mi nuh want dem deh. Mi tek this to wash mi head. But mi alright wid dem. But mi alright, 'cause mi have mi good, good Dove roll arm right here, so mi don't need yuh ball roll arm. Eh, eh. So when I have to go cook, before everyone clean up di place, look how yuh man left di place, and a she daddy deh pay. I know, mi a go look something, 'cause mi hungry right now. No, not even in this yam. How are dem? How are dem? Yam bread wid what is? Dem cheap something, yeah. Yuh see seh a baking, our baking powder. At least one sachet coming in. Yeah, but dem sachet a salt. Come on here. Morning. Sorry, mi late. Mi drop asleep last night. Mi glad yuh come late. Yuh know why? Because Daddy come. Yeah. Yuh father deh? Yes. Yes. So we see if know seh yuh ever deh come late. And look weh yuh send gi we from up a shop. Weh franks deh, weh egg deh? And yuh sell eye. Calm down. Weh franks? Calm down. We hungry. Yuh a go calm down? Alright, we calm down. Listen to mi. Mi tired. Mi tek a week, mi give a week. Mi tired a starve. Yuh tired, mi tired a starve. Come in now. This need yuh. Not even egg or franks she nuh put inna di bag. So this is seven pickney dem come down wid. Oh, this is seven pickney dem come down wid. So sachet. And a baking, when more the baking powder, mix it in the bread. So why is mi need to put it in the bag? Tell me. Egg and franks. Daddy give mi money? Or nugget. We don't give yuh money. Daddy pay yuh for. Oh, so him a pay mi fi go on back the money? No, him pay yuh plus send yuh grocery money. What yuh know? Wi know because a wi father and him go tell wi, especially if him don't tell mi, him go tell she. So weh yuh do di money when mi send yuh fi buy dem breakfast and lunch and dinner? And dessert. No, I didn't send no dessert money because dem too damn craven. Anyway. Especially she. What happened to the money? She tek it inna mi. She tek it buy drugs. Yuh know seh come like yuh mouth buss. It buss. Yuh chat too much. It buss. It buss. Talk to dem. Yuh nah talk to dem no way, but dem nuh have no manners. Yuh nuh teach dem fi have manners to elders. If yuh ever pull, yeah, elders fi true, 'cause yuh old. If yuh ever pull, yuh favourite want it fi eat. Eh, eh, wi a go do? A wi a go do? Yuh want to go wi shell down in here? Wi a go do? Have manners to big people. Yes, have manners and have no respect. Yuh have respect. To what? Yuh see my two kids dem? Daddy, respect go where it comes from. So wi a seh mi nuh respect unu? No, no, because yuh carry man pan wi in yah. Yes, and di man coulda rape wi come inna wi pa bed, unu deh sleep. Wi deh hear unu. Oh, shut up yuh mouth. Yuh chat too much. Don't tell mi dat. And di man ugly. And black. Bad. Mi Jesus. Yuh can man informer inna my bedroom. And yuh water weh yuh seh nobody nuh fi waste dem well inna bathroom a bathe, mi seh, Daddy. If yuh pull mi sachets, and a yuh sachets, yuh gwine pay $5,000. See? 5,000 fi a sachet. Money. 5,000 fi one sachet. Okay, yuh go pay him fi yuh water weh yuh Shut up yuh mouth. Don't tell mi dat. Shut yuh mouth when mi talking. Mi talking. Mi deh yah now. Man, man. Yo, when mi a seh now, yuh bring man inna my bedroom. Just sleep, yuh nuh do nothing. Yuh never deh here. Whether just sleep or in sleep or out sleep, it's the same freaking thing. Man taller than all yuh. He can't walk under this. Excuse me. A so unu do, a so unu do just fast. Mi still hungry, Daddy, so mi nah come out a di kitchen. Or unu deh inna di kitchen and have something mi a go look bout fi eat. Mi want hear. Come out now. Come out. Come out. Look rubbish. No respect unu nuh got. Yuh go pon mi bed, go. No, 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 no. Wi never do anything. Mi a idiot? Wi just a relax. Which man yuh a go carry over come sleep and yuh nuh tear up yuh sheet? Mi friend. Wi a friend. And that's why when mi go inna mi bedroom, mi see di sheet dem tear up so. Like yuh did a grip and Okay, so wait, yuh daughter nah tell yuh weh she do? She a inform pon mi. Weh she do? Ask her. Yuh pickney, mek she tell yuh weh do. Di one weh name, one inna di bonnet pon fi her head. She was buy she a woman. Come here. Come here. Come to mi. Shaisha, father call yuh. Come to mi. Weh yuh do? Weh yuh nah tell mi? What? Late at night. Late at night, she deh pon road. A God a tell us fi stop tell lie. God a tell us fi stop tell lie. Mek mi tell yuh why mi go up pon di road. Mi a go tell yuh why mi go up pon di road. Amila was missing. No, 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 and a nuh so it go. She locked down the room with the tall man from over deh so. A nuh so it go. She seh not Amelia fi go pon di road because she waan go pon di road. So she a tell mi seh she gone fi Amelia. And when mi Hey, mi bigger than Amelia. If mi waan go pon di road, mi talk brawling, seh mi waan go pon di road. Alright, mi a go cut this story short right now. Mi a mek sure mi carry go a doctor this week. Yes, yuh need fi carry her because she a touch. She didn't even reach. I need fi fire she, 'cause she nah go stop work inna bed. See board in deh broke now, yuh know. Di middle board broke. I see yuh bed, mi a come pon next. Go on. Yuh hear that? Go on, go on, go on. Come out! Don't call me again. Disgusting little girl. Go pon break fi now. Eh? Until mi decide fi tek yuh. So what mi a go eat? Come. Yuh a go pay mi? Come nuh, man. Come nuh, man. No, mi have mi pickney dem a look after. Mi a go eat. Come nuh, man. Okay, style this. Go on, go on. Go on, go on. Come clean up di place. Oh, okay then. Wake up. And my phone waan charge. Come plug in here. Then, get on, get up. Get up, get up. We have to clean up di place. Yuh want dat? Come on now, come. Go clean up di place. Yuh set dat good. And yuh bring this cup in here, all rum in deh. Oh, water. Straighten up di place. Sheet have to come off her bed. Yuh see how she Yeah, she go wash. But we have to just clean up di place so Daddy do it. Faster. Woman, fold di sheet. Don't put di sheet on. Oh, yuh waan fold it, come. Hold it upside. What we a go do when we done? Wash? Mama, yuh eat di sachets and lef di sachets still. A don't mi eat di sachets, a woman. A don't mi eat dat sachets deh at all. Memba mi nuh like dat sachets deh. Yeah, no, I still waan sleep. What yuh do now? Mi not even know. Come walk go outside and see. Wait, let mi tek up mi phone later and see. Mi a go charge it round deh so right now. How mi phone? Yuh coulda wait for mi. We never know seh yuh inna, seh yuh wake up early. So, a so unu wake up late this early? Yeah, this early. A so unu wake up late a morning time? Eh? A just 8 o'clock. 8 o'clock now, yuh better change di time deh. Or breakfast. Oh, good. Yuh go go down a shop. Tek yuh bag and yuh in di talk. Go down a shop and 3 pound a rice, because yuh nyam 2 pound. Mi and her nyam half pound each. Yeah. So dat 3 pound a rice, right? Mm-hmm. And six dutty gyal. Yuh know mi call dutty gyal? Yeah. What mi call dutty gyal? Egg. Mackerel. Mackerel. Mi nuh eat mackerel. Memba, mi nuh eat mackerel. Hello. A mackerel mi afford, a mackerel yuh eat. Mi nuh eat it, mi eat di rice. Yuh better eat it 'cause it favour yuh. Anyway. If a trust mi deh go inna shop, go trust, I am not carrying the bag 'cause a nuh mi a go inna di shop. I mean, I carry it. If yuh have money, sure. 'Cause yuh cyaan deh come from country and broke. And broke. One whole seal month yuh seh yuh a go work. A weh yuh money deh? Yuh tek yuh tip. Yuh tip females. Yuh see, yuh go club. Man a see yuh, yuh know. Oh, I always a chat. Huh? Me. Yuh go club. Mi pay di bills dem, unu trust a shop. We nuh trust nothing, man. So di bill clear down, mi nuh have no more bill. I must drink some. So di money done. So yuh just go down and go get 3 pound a rice. Money. No, no, we nah go go 'cause they don't have no money, so we nah go. Alright. Tell Mona seh mi seh fi go now. Di 2,000 weh yuh have fi mi. Babe. Buy it. Yeah. Tek yuh bag. Mi nuh remember seh yuh have other name. Yuh give mi. Go to Bev and tell Bev what? Yuh $2,000. I go down a shop go get. Di 2,000 when it claim seh yuh have. Hello, come back here. Come on, come here, come here. Come here, son. Read mi lips. Mi nuh send unu pon di road fi go chat to no man. No man. That's why mi buy unu dem deh big drawers deh. Because when man see unu a come and see print out pon unu, dem know seh unu a pickney. But if dem nuh see no drawers print out pon unu, dem know seh unu have a G-string, unu a adult. Yuh understand? I don't talk. Yuh understand? Yeah, mi understand, but what mi just seh a while ago? Yuh seh yuh buy dem big drawers deh gi we because yuh waan we go pon di road, di man dem see we in deh and don't look we. And when man call and phone, what unu fi seh? We fi seh, unu move, we don't want no man. Seh mi a pickney. Eh? Mi a pickney. We a pickney. Right. Mm-hmm. If a man seh, "Psst," yuh seh, "Mi a pickney." What mi seh? Seh we a pickney. Good. Education is the key. Go on now. Come like yuh go up a country, go bleach out dat. Anyways. Alright, I must catch you one day. Afternoon, Miss Bev. Good afternoon. A Daddy send we fi 2,000 from yuh. 2,000 from mi? Yeah. Mi fi look pon who and gi mi 2,000 after. A don't we yuh a do it for, yuh a do it fi Daddy. Mi nah do it fi no Daddy either. Why? Memba wah unu do? Memba wah we do? Father. Memba wah we do? Especially she. She a di informer one. Mm-hmm. Mi nah see, nah ask yuh nothing. A Daddy send mi. Mi nah tell Daddy seh mi nah have no money fi give unu. A nuh your money. A daddy money. Yes, him tell we seh a fi him money. A my money, him pay mi, so it's my money. But yuh nuh work. Him seh a fi him money, yuh get fire, so yuh fi give him $2,000. So wait then. Unu go tell lie pon mi. What yuh follow fire? Yuh don't get fire, mi. Sure, yeah, whatever. We want the 2,000. Mi nuh have no 2,000 fi give unu. So how much yuh have? Yuh have 1,000? How yuh fi don't have no money? We need the money though. Come take it. Yuh give mi money? Mi nuh have time fi waste time, yuh know. Yuh go and watch a video, yuh nuh have no manners. Mek mi nuh get nothing, yuh man. Yuh don't have a manners. Papa! Daddy! Daddy! Mi seh, Miss Bell grab mi by mi throat, nearly kill mi deh. Mi seh, what kind of style like that? Just because we ask him fi money. And we hungry. Alright. Never mind. Yo, mi mek likkle bush tea. Unu gwaan in. That's all unu drink then. Bush tea. So not even bread weh him did send down here deh we can't touch. Daddy, mi nuh like that, yuh know. Why eat the bread? Oh. Anyway, listen mi, come here. Mi a talk to unu. Mi a talk to unu. Yuh see, if I ever go up there, and Bell seh him nuh put a hand pon unu. Memba when mi come down here, plan fi soak unu self inna some salt water. And yuh go eat liquor fi true. Alright. And yuh go tell a lie. Alright, yuh will know. Yuh will know. Look here, look here, Bev, Bev, Bev. Let mi ask yuh a question. When mi ever do inna life, eh? Mi be good to yuh. Mi give yuh work. Yeah, talk bout. What mi ever do to yuh? A wah happen? Why yuh beat the pickney man throat? Mi? Jesus. The likkle one come to mi. And she ask mi fi $2,000. Seh daddy seh mi fi give dem $2,000. Mi nah look pon dem and give dem no money, 'cause the last time dem set mi up. Dem tell lie pon mi and mek yuh fire mi. Mi nah no money fi give dem. A that mi tell dem. Mi nuh put mi hand pon yuh pickney dem. So how dem come over there a naga naga inna mi? Mi nuh know, mi nuh touch dem. Yuh nearly lock off a breath. Mi? Yuh believe that? Huh? Yuh believe it? Well, some pickney a loyal, but not all. But mi want fi understand this. I know mi nuh touch yuh pickney dem. Mi just send dem a dem yard. Mi nuh have no money fi give dem. Dem nuh have no manners. Especially Shanice. Dem, none a dem nuh have no manners. Mi nuh have no money fi give dem. Anyway, mi a give yuh back yuh job. Yes, 'cause thank yuh, God. Thank yuh, God, a give mi back, because right now mi have three pickney down a my yard and a bare mackerel and rice mi fi nyam. Nothing wrong with mackerel. But dem tired a eat every day that. Every day dem a eat it. A six a dem mi just send dem go buy. And yuh nuh give dem the 2,000. When my pickney dem nuh like it. Mi want to work because mi want can give dem lobster, Popeyes, yes, burger and dem thing dem. Thank yuh fi get back the job. But yuh need fi control yuh pickney dem, 'cause yuh nuh have no manners. What yuh want buy yuh pickney dem? Popeyes. And lobster. Yes. And when yuh can't buy, yuh know what dem a go do? Dem a go thief it. Yuh have to make No, mi a grow dem good. Dem can't thief. Yuh have to make dem learn from the cheapest to the expensive. Dem have to know which one is the right time, which one is the wrong time. Yuh cannot force a child to eat rich food, and when the day come yuh can't buy, him go tell about That's why when time grow up and can get a job, dem get a job and can take care of demself by buying what dem need. My pickney dem nah eat no loose food. Yuh ever go to Chesapeake or go over bridge? A pure young gyal over there a sell. Well, my pickney nah do that. Yuh want yuh pickney rich over there? Dem nah do that. Okay. Mi a train dem good. Oh, mi do with my pickney, mi buy dem the biggest set of drawers dem. 'Cause mi nuh want dem feel like dem a big woman. Dem how much? 13 and 15. Practically 12, soon 13. But nothing wrong if dem wear one likkle G-string. 13 year old. Wear your Ross. Wear what? Wear which G-string? So we dem want buy dem big drawers. A bingo yuh want dem wear? At what age? Yuh know. Dem a old man? Yuh a father, yuh nuh understand. Yuh need mek yuh pickney dem grow with dem mother. So, 'cause yuh nuh understand, yuh know, gyal pickney dem, yuh know. No gyal pickney nuh fi wear G-string until dem 18. Who tell yuh that? Not even 16 year old. Who tell yuh that? Mi seh that because a so dem mother breed when dem know dem mother. G-string, she did inna all up. Way up inna him batty hole. When him tek off, him think a shit. Okay. Nuh wipe her ass. That's why dem haffi wear dem something deh. G-string. Wi clean unu ass fi unu. Stop wear dem something deh, man. Wi nah stop wear it. It comfortable. Di big sing thing dem just feel like seh a balloon just a blow up. No. Nothing. Di big something dem prevent dirt from going and coach coach. Only thing mi can tell yuh seh, just talk to yuh two pickney dem, 'cause dem nuh have no manners. Unu come yah. Come outside right now. A wah happen, Daddy? A wah, Daddy? Come out yah. A wah? Want di truth right now. Di truth. Wah happen? Daddy, true, boy. Yuh know seh, fi tell yuh di truth, him never really put him hand pon wi, yuh know. But a true waan get rid a him, man. Because Daddy, memba seh cussing a like licks. That's why, and because him cuss, wi waan get likkle revenge. Yuh waan get likkle revenge? Yeah. And come tell mi lie. So from di goat ever lick down woman. Because actually, wi don't lie, wi don't like him. Mi nuh have a problem. Mi nuh have a problem. A wah yuh a do wid take up dat? Yeah, what is that for? Hold it. Eh? Hold it. Yeah. Hold it. Daddy, wah dis yah do? Unu don't move until 6 hour time. Unu a hold it so fi di rest a di time being. Yuh soon come, darling. Yuh hear? 6 hour time. So Daddy, yuh haffi tell dem wah yuh seh and wah dis yah. A dat mi deh seh. Watch, a dat worse. Yuh nuh righted. Yuh want some slap. Come along, wi go turn up out yah and hold dis. Just, yuh see, wait until mi see dat woman deh. Yeah, idiot. Yuh know seh yuh nah. Why, mi tired, yuh know. Come along, wi turn up out yah and hold it. Hold it something now. I can't hold it. Yeah, man. Hold it something. Mi like dat. Daddy, what kind of style is that? Yuh know, no, wi turn up out yah so. Put two more black. Two more black. Power. Come here, son, dear, yuh know. No go and go play dat. Wi done cook already. Yuh see, next time unu nuh have no manners, 12 hours straight wid three black. Go on inside. Three black up on yuh head, wi go put three black. Yuh must seh unu nuh have no mama. Go check baby, man. Yes, babes, come. Yuh long waan reach home tired? That's right, mama. Damn hot, though. Time hot fi yuh. Do all the fire. Pan all a mash up. Yuh sure dem nah come yah? Dem nah come yah. Dem gone a school? Yes, dem gone a school. Mi nuh sure a school dem gone, yuh know. Because when mi wake up, so yuh can mek people dem place. Because dem nuh deh yah, mi alone deh from morning. No, mi nuh want dem father come back come fetch mi. Dem father nuh deh yah, him gone pon di road. None a dem nuh deh yah. Di father, di pickney dem nuh deh yah. Mi alone inna di house. Yes, that's why mi call her over. I want this. I want this. Wait deh, wait deh. So di light, yuh see di light now? Mi a go run it back, go. A what kind of style yuh a lose bout light? Yuh know, like mi turn up out deh and hear unu. Where yuh come from? Mi deh come from road. Weh yuh deh doing now wid man? Weh yuh deh doing now wid man? Weh yuh deh doing now wid man? Go away. Calm down unu self. Calm down yourself. Yuh come out of dis, yuh shouldn't even inna mi house. Exactly. Yuh nuh have no manners. Shut up yuh mouth. Don't shut her up. Yuh nuh know yard. Don't shut her up. Dat mi a tell yuh. Yuh nuh know yard. Mi a go come back and come out. Yuh, a go tell mi father bout yuh. Yuh see, from what day mi a warn unu daddy bout unu, unu nuh have no manners. Bring no man inna yah. So when dem carry man inna mi house, a yuh front? A yuh house? A yuh house? I don't like front, but a yuh house? Is it your house? Oi, calm down. Oi, oi, don't do that. Don't do that. Calm down. Weh yuh do? Mi nah go lick yuh, yuh know. Hello, don't lick me, yuh know, don't lick me. 'Cause mi nuh waan hurt yuh, especially yuh. Hurt who? Hello, hello, yuh know seh if yuh stop and when yuh stop and, yuh know seh if yuh stop and when yuh stop and, yuh can't do this inna mi father house. Next time, don't bring no man inna dis, or mi a bun down inna wid di two a unu inna dis. A nuh my house yuh a bun down. Yuh a bun it down? Mi nuh know, but yuh a go in deh. 'Cause yuh nah go, can't come out. Mi nuh too inna no talking. Mi just a wait pon mi father fi come. And yuh will have on tattoo. Look, yuh inna short, skimpy, skimpy. A yuh clothes? A yuh clothes? Mi don't care about my clothes. Mi man come in here, mi and him come in. Yuh man come in here. Look how mi bed root out. One look pon mi bed. One look pon mi bed. Hello, easy yourself. Make sure seh when Papa come, don't chop me. Easy yourself. And you easy yourself. Easy yourself. Easy yourself. God help me. Yuh alright? She a really haffi laugh, 'cause mi don't know what do her. Eh, how yuh deh? Come on, take her. Yuh know what? come on. Yuh know seh mi nuh want. No, mi nah move, mi nah move. Come out! Mommy! Come out! A my room. Come out! Come out my room. Come out. Come help mi out. Come out. No, she come out. Come out. I'm gonna do no. Come out. Do what I want. Come out. Just like, Daddy. Huh? Daddy. What? Mi seh. What yuh have to do that for? Mi seh, Daddy, di girl, wi babysitter, carry man inna di house. Inna, Daddy, fi true. Come like so. Daddy, fi true, him carry woman. Carry woman. Oh, dat good, man. Dat good. Daddy, yuh come like yuh nah hear wah mi a seh. Mi seh, di babysitter carry man come inna di house, one black tall man. Mi seh one piece a something. Carry man come inna mi house. Yes, Daddy. Yuh a losing it. Gwaan home. Yuh a dream, yuh a dream. Gwaan home. Alright. No, inna my house. Gwaan home. Yuh a dream. Come here. Come here. Come here. Yuh see when I reach home and di room deh nuh clean up, and di babysitter wid him man. Mek him and him man go clean up it, 'cause I never in there. Alright, go home and drop dis news. Food must mek sure it cook before I reach home. Else mi a fire him again. Yuh give woman money fi buy some cook? Yes. Yuh must tek it give man. Alright, Daddy. Yeah, it never, it can't happen in my house. Not in my house. Not in my house. Suppose di man pickney father come over deh. Let mi give him a check, come seh. Reach out so quick. Mi haffi reach out yah quick. Oh. Wow. Suppose di pickney dem father deh over deh. Mi tell yuh seh him nuh deh deh. Mi didn't even know seh dem, mi didn't even know seh dem deh nearby. 'Cause mi wake up and mi never see dem. Yeah, it's But mi sorry bout what happen still. Yo. Sorry bout what happen still. Next time fi sound mi, bredda, because a your fault. She tell mi seh dem nuh deh deh. And now mi come and dem buss di door pon mi. Suppose mi did inna it. Suppose mi did put mi ting inna it. Dem woulda see mi ting out a door. But mi tell yuh seh mi think dem gone a school, 'cause when mi wake up, nobody nuh inna di house. So mi never know dem gone. Mi didn't even know seh dem deh nearby round di house. Dem have no behavior. Next time, next time mi just sound yuh up, 'cause Hey, yuh run out a yuh house lef mi and mek di gyal dem gang mi and beat mi. Why? Okay, so, okay, so yuh a big boy and yuh lef mi. Yuh see now, yuh a babysit dem, yuh nuh know how fi manage dem and put dem under rules and regulation. If dem own father can't rule dem, if dem own father can't rule dem, a mi dem a go listen to. Mi, one a dem mother. Yeah, babysit dem. So why yuh tek di job dem if yuh can't tek care a dem? Why yuh tek di job? I seh yuh love money. Mi love di money, but when mi a get di job, mi a see a two likkle toddler. Mi never know seh a big gyal dem. That's why mi tek it. I know mi can't manage dem. Dem a 13 and 15. Dem nuh pass 16, dem nuh big yet. Well, a two big gyal. Dem nuh reach di age a consent, dem nuh big. Dem nuh big yet, B, but dem own father can't manage dem. And mi dem a go listen to. Next time, mi just ring yuh. Dat yuh fi do. Yeah. And mek mi know seh fi just send dem pon a errand. Dem gone. So mi know what time mi can go in and come out. Right? And mi did waan do a likkle piece, yuh know. Yuh waan do what? Come. Come. Yuh gwaan like yuh. Oi! Up, up, up. Gone like long time. Get up out a bed. Yuh see mi sick. Get up! Yuh nuh sick, nothing nuh do yuh. Get up and find something at di house do. Di plate dem waan wash, di bathroom waan clean, and outside waan rake. Get up and find something do. Gi mi phone, di phone. Mi don't have mi phone. Where phone deh? Mi put it down. Want di phone? Mi father tek di phone. Okay. Get up and find something do. All yuh a stretch like seh. Lady, nuh bother wid mi, yuh know. Rake up di yard. Come out house and rake up di yard. Why yuh a chat about mi so? So mi a talk to nuh nah hear. Come out house. pay this. So yuh can't tek man time, yuh fi deh deh. Look up, wake mi up out of mi bed. And dat mean seh mi don't like di woman yah fi, mi wish seh him never come back yah. Man, wake mi up out of mi bed. Come fi rake up yard. I must be man shut this. Nuh like her, yuh see. Nuh like her. I said dat mek mi. Oh, look how long inna rake yard. Heap up dat, man. Heap up dat. Eh, see, heap up. We a go pipe. Why? How full dat? Come, come now. Come, so then yuh, my father never send mi go so far pipe, yuh know. Water. A who go bring dat? Yuh feel seh through mi a strength, mi can manage dat? Mi didn't even talk to yuh. With this big bucket yah. A man inna rake yard. Come, mi go help yuh wash up. Hello, yuh know, shut up yuh mouth and ketch water. Come pot and drop mi nail drop. Mi drop I so. Sorry, yuh never drop. I'm bossy. Wash off yuh bucket properly now. Scrub it. I don't know. Wash your, wash your. I don't know fi scrub it bathroom. Yeah, wake mi up. Yuh mash up mi one slippers. Come man, see what yuh want wash off. Yuh want wash yuh dirty foot. Come now, what yuh with the pipe? Yuh see a piece of pipe nuh good. Come. Wait, yuh have to wash out. Wash out the bucket. So nasty pickney. Yuh father nah teach mi fi do nothing. Can't see what's happening now. That's why you come. It nah go full so. So girl, push it so now. Yuh just a care bout yuh piece of foot. Because mi slippers dear, a 75 cost. Come on, come in and with dem buy the slippers, yuh nah learn nothing at school. Who nah learn nothing at school? Yuh know which class mi inna? I must yuh nah learn nothing at school. What yuh mean? Shut up yuh mouth. Hey, yuh know, share pan road inna road wid the pan. A road wid the pan now, we answer yuh. Oh. One go lick up paint pan the wall. Right now. Shut up yuh mouth and put the buckle. I mean, I'm more patient down here with pound, yuh know. And yuh send mi down here come put it, so yuh have to see it. Wash off yuh foot, yuh sister. No, no, what do I? It's done, mi nah pull up this number, yuh know. Mi nah pull up this number. Wash off. Come, wash off, wash off, wash off. Come, wash off yuh foot. Yuh should be with the whole nothing to do. Well, babysitter, yuh fi have manners to mi, 'cause mi love unu. Come, man, wash off, man. Who yuh love? Unu, come, come. Yuh can't love mi true yuh don't want we hide. True yuh don't want see yuh deh, we all a tek man. Shut up yuh mouth. If mi a tek man, shut up yuh mouth. Yo, hey, hey, come, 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 come. Oh. Come. So what, mi plan fi gyal mi every time we talk out? Yes, yuh can't know the car. What happen there? Hold this on mi, hold this on. Yes, it's strange. I should have more. Wait, girl. Yuh carry and then mi carry. Mi a tell yuh right at the shop deh. And then mi carry over here and then take the car. One man. Hello, a your turn fi get this now, yuh know, that woman. Yuh know, if I make she carry, 'cause she thinks she not carry. I when yuh can't manage it by yourself, mi help yuh, sister. Mi nuh like this. Go on up in the Come here. Come, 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 come. Reach mi yard, reach mi yard. Come, right there, so jump. Come on. Come up right here, no, no, man, no, right, brother. Come right here, so How we a go do with that? Come up right here, the bucket. Yuh can't do it like that. Oh, I mi tek this wet up. Hush. This is not turn the hush now. Stop with the bucket. Yuh nuh see sun hot? Put on the bucket. Hold on pon the bucket. Yes, hold on pon it. Hold on pon it. Hold it up, hold it up. So yuh see mi hold it up? Yuh hold nothing? Hold, yes. So what yuh see do? Shut up. Shut up. Lick mi with it. Oh, wet up here. Dem a cook. Well, and mi go cook, mi nuh eat mackerel, so mi never tell mi cook no mackerel, no. Mi a go cook. And by time fi done cooking up, it still a hold the buckle and a behavior. Oh, no. Oh. Oh. Let's see. Oh. Gone, now cook. No, alright, just do something. No mackerel. Yeah, alright, you know, if I eat, mi a cook, I eat, I cook, yeah. Mi father seh him give money fi buy food, so mi just seh, the money weh yuh get fi buy food, yuh buy chicken or steak, 'cause I don't want no mackerel and I don't want sardine. But can you buy steak? Oh. Can you buy steak? Or yuh buy chicken section. Done talk wid yuh, yuh know, mi. Yuh nuh hear mi seh, come like when mi seh to yuh a while ago, fly through one ears and go through di next one. It do, it go through it. Get up and hold di bucket. Get up and hold di bucket. Yuh know, baby. No, well, yuh can't bother, yuh know. Yuh nuh nyam nothing inna today. Oh, yuh will see. Oh, my father money a provide inna. If him nuh nyam, one ting yuh gi mi, mi go gi him. Yuh just prepare it so. Oh, dis a so mi a bun mi. Hello. Mi nah hold dis no longer, yuh know, mi a go dung yuh daddy, so put dung dis. And sit dung right deh, so mi a go dung yuh daddy. 'Cause dis a woman a cry. Why, dis a woman yah? Oh Lord, what a heap a work. Daddy. Weh yuh a do dung yah? Weh yuh a do dung yah? A something mi come fi tell yuh. Yuh know seh Miss Bev send mi dung di road, mi and sister wid one big blue jug fi go pull water, not even gi mi nothing fi eat for morning. Listen mi. Nothing cyaan go like dat. But anyway, mi nuh want yuh a come so far by yuhself. A because mi deh come tell yuh. Yuh a di younger one, why di bigger one never come? Because she tired. She tired, alright. Now, come clarify things a yah. Yo, dis if mi go dung deh and a lie yuh a tell. I don't lie. Yuh see dis? Look pon di good. Yuh look here, mi see. Weh it look like? Shovel. And weh it do? Box or lick. Okay. Box or lick who? We. Okay. So yuh know seh mi go dung deh and a lie, mi a go use it flat inna yuh face. Gwaan. Backside yuh a lef out a yard, but yuh nuh seh yo. Next time nuh lef yard again. Wah happen here so? Yuh know now mi tired, man, and hungry. Bev! Man, mek wi go way dung di road. Bev! Bev! She deh. Come here. Tired, man. Tired. Yuh cyaan work and a maintain every minute. Time. Yuh know seh di girl a wi dung pon di road. Yuh know seh a food dat? A food it's a food. Dat is food. Mi hear seh yuh a children. Come here, come, come, come down. Mi hear seh yuh a children. Eh? Dem tell mi seh yuh a work dem out and a feed dem. Wah yuh mean? A cook mi deh deh a cook. Yuh know seh yesterday, she tell mi seh yuh have man in deh, but mi nuh believe dat. I don't believe dat. Wait deh. Mek mi turn up fi dat one yah. Remember yuh did seh a your something, right? Yes, so yuh know yuh free fi have man. So now, tell Daddy wah yuh seh to wi. Have to left from the Yuh cyaan man. A true, mi a go pick up fi mi sister. Yuh cyaan man go inna dem room. No. Yes. Inna room, sit down pon wi bed, one day, one day, Daddy. First time dem seh a my room, right? Yuh know seh, and yuh know seh no, a fi dem room. Yuh know seh I nuh Weh yuh a try? Yuh still go carry di man inna mi kitchen? Mi nuh carry no man inna di house. A true. Inna di building mi carry man inna di house? Yes! Mi seh mi too, yeah, but yuh think seh wi gone a school. Wi didn't gone a no school. Una what? Alright, calm. Big people a talk. Sit down. Yuh see yuh now, yuh too peppery now. Mi nuh like yuh, yuh know. Listen mi. Who like yuh? He might look peppery, but he nuh taste peppery, so nuh bother look pon him too much. Yo, mi a seh no. Yuh know seh do yuh nuh behave like yuh have one father, because everything yuh pickney dem tell yuh, yuh believe. But a true, yuh fi admit it. Shut up yuh mouth! Shut up yuh mouth, eh? Then if yuh cyaan shoot off a dem like dat when mi deh, just imagine when mi nuh deh. And dat mi a seh. Yes. Yuh hear dem a talk to mi, yuh seh nothing bout dat? Alright, unu fi have manners, so, because she coulda be unu mother and unu grandmother inna one. Him can be mi granny. Because to mi, she look old. Yuh hear wah mi a seh now? Mi pay yuh fi tek care a dem, right? So mi nah do mi job. Mi pay yuh fi mek sure dem well fed. So mi nah do mi job. Mi a pay yuh fi wash up di plate and carry water. If no water nuh deh a di pipe, right? So wait deh, mi fi do all a dat. Dem nuh fi do nothing. Dem a wah? Mi nuh seh dem nuh fi do nothing, dem fi get up and press dem bed. Oh, dem don't waan do it. If mi nuh raise dem fi do it, dem don't do it. So yuh fi carry water, mi dear. Wi get up and press up wi bed every morning. Mi seh, Daddy, dem waan see. No, wi don't eat for morning. She tell wi seh fi get up and come and do work. Weh dem cook? So yuh gwaan like she nah do nothing? Weh she deh do, Daddy? Weh she deh do? Cook now. Yuh fi have breakfast. A man dem deh inna bed and dem don't want nothing. Mi a fi raise dem up, fi wake up di yard, wash di plate and sitten. Oh, good. Competition already seh if yuh nuh want a healthy breakfast a morning time, get up and do di chores. So because a dat, she nuh cook. She cook lunchtime now. Yes. So mi cyaan blame her. She deh asleep. And we get up and see she deh sleep. So we go back go sleep, then she come deh wake we up. A true, Daddy. And we wake up. Go inna house. Can you, You nuh fi answer when we father seh. You have a repeater? Yo, yeah, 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 mi talking to you. Whether Marga or broomstick mek it stay, mi know seh she Marga already. Yo, when mi a tell yuh seh no, nuh mek mi get no more complaint again. Talk to yuh likkle midget dem weh yuh have in deh so, 'cause dem nuh Every walk mi walk off a work, mi lose money. So yuh know what that mean? Yuh a go lose money. So every time yuh come up here, yuh a go lose money. Yuh understand? Mi understand. Good. But one or two pickney dem, 'cause yuh nuh talk to dem, yuh know. Nothing weh dem do wrong, yuh know. I never hit a woman, yuh know. But it's when it come on to my pickney dem, mi will hit a woman. So mek sure seh dem nuh have no scar pon dem skin. Talk to yuh pickney dem. And nuh carry no man in yah. Dem seh yuh carry man come in yah, mi never see. But nuh carry no man come back in yah. Mi nuh carry no man inna di house. Yuh hear wah mi seh? Mm-hmm. Repeat wah mi seh. Mi never carry no man inna di house. Not even inna yard. Not even inna yuh yard. Mm-hmm. Because mi nuh want my pickney dem broke out, because if yuh have yuh man, mek yuh man meet yuh a road. Don't carry mi pickney dem go meet no man neither. Because a so dem wi go a road go meet man. But yuh know seh dem nah meet man already. No worry. Yuh see how dem behave? Mi plan to carry dem go a doctor weekend, yuh know. Okay, mi want fi see dat. So mek all a dem in deh go Mi know something wrong, but mi want fi see dat. Anyway. Mm-hmm. Talk to yuh pickney dem. I a go back a work, yuh know. Alright, mi a go back. When mi go pon my pot. Yuh know it's a night before I go. Mm-hmm. Talk to yuh pickney dem. Yes. Oi. Wake up. Man, this a woman a come wake up. Yuh know what time now? Come and see this a woman, brother. Get up and go wake up di yard. Come. Get up, up, up. What bus yuh know inna di morning? Get up. Yuh guys seh yuh just sleep last night, so yuh tired. Come. Go follow yuh sister, 'cause yuh sister a bad influence. Oi! Up, up! Pick it up. Come out. Wake up yard. I wanna wash yuh plate. Alright, two one go wake up yard, when yuh done, two one go wash yuh plate. Come out. Man, yuh come wake mi up. Have mi not do anything in my place. One man. Weh di rake deh? Watch out. Deh right in front of mi. Rake dem and blow dem. Morning. Here, wake up the yard. Pick up the garbage. Oi, shut mouth. Mi nah work wid no mek too much noise. Don't like you. I want to like this. Oh, oh, see over this one right now. Right up, look at me. Wake up on him. Don't like her, man. Nah, look at you. You're too lazy. You soon come. Soon come. Man, don't know it. Like her, man. Oi. Look, come go a shop. Weh yuh want? Come buy something fi cook. What? What yuh want fi eat? Yuh know seh mi want fish. Want chicken? Fish? Mm-hmm. Yuh can buy 1 pound of fish. Wait deh. What mek yuh so have manners and so gwaan so nice today? Mi have to laugh. No, sir. No, sir. What yuh talk about? Are you so happy? Yuh look. Because mi feel like yuh look pretty. The word deh. Mi feel like fi just treat yuh today. Mi a look nice. Come on, go to the shop. Alright. And hurry up and come back. Call my man deh now. Yeah, babes. What happen? Mi deh, yuh know. How yuh up to? Yeah, mi just well and fresh and deh pon di road deh. So weh yuh up to inna di day, yeah? Can come over, yuh know? Yuh can come over deh? Yeah. Yuh sure? Nobody nuh deh? No, nobody at all nuh deh. Remember mi tell yuh, yuh know, mi nuh want dat man ketch mi. Di last time I just come and so and so. Alright, mi a go forward. But mi a tek mi time. So when mi see him a come, mi a cut. Alright, mi a wait pon yuh. Alright. Come in. How are you? Hello, mi a wait pon yuh. Mind dat day, yeah. Mi nuh want dem pickney deh come ketch mi. Weh dem deh? Send dem a shop. Weh dem gone? Right down a di shop, down a di town. Dem nah come back, yuh know. Yuh sure dem nah come back? Dem nah come back, yuh know. A weh down a bottom mi send dem, yuh know. Mi nuh want it happen again. It nah go happen again, mi a tell yuh di truth. It nah go happen again. Weh yuh deh pon? Weh yuh deh pon? Anything yuh deh pon? Yeah. Yuh nuh carry no nothing, yuh have dat pon? Weh yuh tek dis ting fah? When yuh know seh yuh have ladder bag or not, di ladder bag alone mi can use now. Yuh nuh uptown gyal weh mi can seh mi a carry too. Yuh nuh uptown gyal, when mi go a uptown gyal, gyal nuh prepare. No, mi nuh have nothing, mi a use ladder bag. Yuh nuh have no ladder bag, yuh nuh uptown woman, when mi a uptown mi a carry some rubber. Yuh come down yah now, mi nuh have nothing. A ladder bag mi a use, a ladder bag. Woman, mi nuh ask yuh money fi buy none. Daddy, daddy, daddy. Why, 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 why? Something fi tell about Miss Bennett. Listen, listen, why yuh know? Mi have listen, mi have listen. What, what phone? What phone? Phone in here. I come good in there down there with the man right now. Mommy, show yuh. Eh, yuh nuh record it? Yeah, mi record it, see it there. My God. Where the man voice yah come from? Inna your house. Inna your house, inna we room. No, no, hold on, listen, listen. Somebody a dead him. Yeah, yeah, but mi go use ladder bag. Mi have proof. Ladder bag fi do? Look, come here. Pon who bed? See it here. Pon who bed? Wait, no. Ladder bag, yuh hear? All right, ladder bag. Come on. Come on. Ladder bag. Here. Yeah, but you know, I But mama, the argument no man, pon dat no man. Just get the ladder bag now. Key ladder bag deh. Jesus. That's crazy. Yo, mi daughter is right. Mi a go, yuh see the wire dem, mi a deal with the wire. I fix the wire dem in the house. Which wire? The light. The wire, man. Yes, yes, him. And dem tell mi bout him a fix the light. Yeah, yeah, fix light. A lie. Like current shock dem and mi a fix the light, General. Oh, that fix light. And light it up fix because true it General. The current, she tell mi seh current shock dem and mi a fix. Mi nuh want no blood fly forward. Go on, go on. No. Jesus Christ. Hey, don't move, yuh know. Don't move. General, dem tell mi. Wah gwaan between dem tell mi seh, she call mi and tell mi seh the wire dem inna house a shock the pickney dem and mi come over here and mi just stay a go left and mi left mi pliers over mi yard. Who? Mi one electrical man. Where your ID? Mi a Where your electrical ID deh? Him left inna him car, him wallet inna him car. Inna him car, General. The wallet inna him car, right? Too much bullet inna it. Good. He up at mi up a mi yard, never mi yard. Up a mi yard, General. Mi deh, so mi deh. Up a mi yard, he deh, General. Mi want yuh know. And mi tell yuh seh electrical man. Come on, tell the man, get up and tell the man, tell mi electrician man, no man. Yuh sit down pon him bed. Listen, mi nah go kill none a unu, 'cause guess what? I nuh want no dead pon my shoulder. But the two of unu inna wheelchair still. So I have to just shoot it out. General, General. Alright, no, General. Eh? No, we keep I like mi have pictures with God, mi deh here. Yuh have fix this Elijah here. No, and I, yeah, yuh have fix Elijah. Mi just go wait fi mi pliers, General. Mi just did have a No, yuh have yuh pliers, man. No, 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 mi nuh have it. Mi nuh have mi pliers. Tell him search yuh pliers in deh. No. No, mi nuh, I today she call mi, mi nuh know. Have bag. Mi just come. No, mi a tell her seh she nuh have no electrical thing, mi use lighter bag and wrap it round. A dat mi a seh, mi never seh mi a go use no lighter bag do nothing wid her. Yuh ever pray before yuh come here? Brother, please, mi a beg yuh. Please. Beg God, nuh beg mi. Please. Beg God. Please, please, boss, please, boss. Mi seh beg God. And she Come, mi tell nobody fi come in here. Yuh lie, yuh call mi over and tell mi seh fi come fix di light. Oh, yuh a tell mi seh, yuh a tell di man seh dat yuh nuh call mi over here. Yuh tell mi come fix di light and mi come over, mi lef mi pliers over mi yard. So, and yuh a seh yuh nuh have no electrical tape, yuh nuh buy none. So, and when mi come, mi seh, use di lighter bag. Fix light. When mi lef light here. No, di wire dem, di wire dem. Di wire dem shot, dem shot di likkle pickney dem. Call dem and ask dem. Dem shot dem. And dem so lie, yuh can't even believe when dem talk. Virgin, go down back fi yuh foot, man. I never kill a man, but mi kill yuh. General, please, man, please. Mi beg yuh, do. Nuh can no man come in here. Man, explain to di man and tell di man. Why yuh never get a electrician woman can come in here? A him alone mi know, mi nuh know electrical. Yuh nuh know mi, and somebody give mi number fi call. Mi glad. And dat is him alone yuh know. Him alone yuh know can service yuh light wire. Nuh my light wire. Yuh better sit down deh so. 'Cause mi deh, a no light wire yuh have fi fix. And a light wire deh yuh have fi fix. Mi nah fix it, General, mi nuh know her. But unu a chance, yuh know. But unu a chance fi live. Respect mi, General. But yuh see dat house yah? Never mek mi ever, ever, ever see yuh foot back in yah. Give mi chance. No, mi a give yuh a chance. Gwaan, man. Hold on, man. Ah! No, no, please. No, no. Please, no, mi can come back in, please. Mi tell yuh, nuh can no man come. I, One inna yuh foot. Remember, no, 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 put inna wheelchair. Please. No, please. Yuh nuh care bout no man? Alright, gwaan. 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 Yeah, gwaan. Yuh hold on inna yuh foot too. Yeah. Right. Unu come here. Pickney, unu come here. Yeah, Daddy. Come. Yuh see unu now? So, Daddy, man, I find dat deh. Come round here so. Yuh see unu now? Come here. Daddy, stop find dat deh. Come here so. Come here so. Yuh see next babysitter mi can come here. I want create any scene again and mek dis happen inna unu father house. But Daddy, wi did a warn yuh. Although wi mek it deh happen every time wi tell yuh, Daddy, yuh nah believe wi. So a di foot mi a shoot inna, yuh know. Foot mi a shoot inna dis time, yuh know. Who yuh a shoot inna dem foot? Yuh own pickney? Oh, but Alright, mek no man come back in here. Wi? A nuh wi. Mek sure no, a no man. Wi gon tell yuh. And a tomorrow morning mi a carry go do unu test. Remember? What kinda test? Unu hear it, what dis? No, sir. What kinda test Daddy waan do now? A dat mi a seh too. Okay, guys, we have reached the end of this movie. So, I want unu comment who unu waan see inna di next movie and who do weh dem do good. Yuh know, just one likkle comment so wi can know weh unu want and weh unu love. So, yeah, guys. Hopefully, the next movie will be coming Sunday.